2, 3, dwi'n nofio i glas, dwi'n nofio yn y bwced. Ffantastig. Prosiect ydy hwn sy'n cael ei redag gyn Cymydmaen Cyf a mudiad o ddrws i drws, mudiad arbennig iawn ym Mhenllyn. Y holl syniad ydy bod ni'n trefnu tua 60 o ddigwyddiadau wan dros 2 flynedd sy'n mynd i integreiddio gwahanol adrannau, ond hefyd sydd yn gyfle i unrhyw un, yn enwedig pobl sy'n dioddau o unigrwydd ella, i ddod i ddigwyddiadau i gymdeithasu. Felly mae bod dim yn eang, mae gynnon ni ddigwyddiadau ukulele efo plant o criw efo dementia, mae gynnon ni ddemos coginio, sesiynau dysgu'n digidol, bo math o bethau gwahanol. Dwi'n nofio yn y bath. Chi wan? Ffantastig. O, dwi wrth y modd, mae'n rhaid cyfle i bawb o bob oed i ddweud gwir i gael trio ffor yna. Chos, bod nhw o blant ysgol i fyny i henoed. Radio beic. Ukulele sy'n handi iawn, gan ma'n mor hawdd i chwarae. Mae hwnnw'n neu o ffyrna taro fel arfer yn beth da, ond o leia efo ukulele maen nhw'n hawdd i wneud can a canu rhywbeth gyda nhw. Radio beic, ie. Dwi yma yn rôl fatha nyrs seicetryddol sy'n gweithio efo tîm henoed De Gwynedd. Dwi'n gweithio mewn uned gofal dydd yn Bryn Berel, Hafan, a da ni'n neud lot o therapi cerdd neu gweithgareddau cerdd efo pobl. Mae'n rhywbeth da iawn pan da chi'n canu, da chi'n codi'ch sgwyddau i fyny, mae'r circulation yn nadlu'n dod yn well, mae circulation y gwaed yn dod yn well, mae pobl yn mynd i deimlo'n well gyffredinol pan maen nhw'n gwneud gweithgaredd miwsig mewn ffordd. Nod y gwasanaeth sgynnon ni yn Betsy Cadwaladr yn De Gwynedd ydy cadw pobl adra i fyw yn annibynnol a yn eu cartrefi mor hir a sy'n bosib hyd yn oed pan mae gynnyn nhw salwch fatha dementia. Nes i gael gwybod bod gynnu fi dementia pan o'n i'n 50. Wedi cael gweithdi fel hyn o blaen, mae o'n hwyl a mae o'n helpu ni i gymysgu hefo'r plant sydd yn lot fawr o hwyl a mae o'n rhaid mwy o confidence i ni. Mae cerddoriaeth yn bwysig ofnadwy achos mae o'n dod a lot o fawr o atgofion yn ôl i ni. Dwi'n nofio. Dwi yn chwarae'r piano, ond dwi erioed i chwarae'r ukulele o blaen, a swn i'n licio wneud o eto lot fawr. Roedd o'n hwyl cyfansoddi caneuon efo Alun Sadlan, ac o'n i'n joio wneud efo'r pobl efo dementia ac o pob yn cael hwyl. Dwi wedi mwynhau ac dwi'n hoffi wneud hyn a dwi eisiau wneud o eto.